Kei te harikoa ngā hapū o te moutere o Matakana, kua aukatihia te tono a te umanga o Blakely Pacific. Ko tō rātou hiahia ko te whakatū whare ki runga i ō rātou whenua paina o taua moutere. Engari kāore te Kooti Taiao i te whakaae. E 2,000 heketea te wāriu o ngā pānga whenua paina kei raro i te kamupene Blakely Pacific. Arā, ko tōna tino hiahia ināianei, arā, kia hokonga atu ngā pāhara whenua 40, 48, mai i aua heketea hei tūnga whare. Heoi, hei tā ngā hapū o Matakana, engari mō tēnā. Koinei kē tō mātou kāinga. Āe. Engari ko te putanga mai o te kōrero kua, kua wini mātou i te rauna tuatahi. Rawe ana. E kī mai ētahi o mātou, āe, āe, ko te, ko tēnei mahi, ko te David me te, me Goliath. Mai iho, mai iho, kei te mamae tonu, kei te mamae tonu i ngā wā o muri, tae noa ki tēnei rangi. Ko tā rātou kōrero, te painga mō mātou, kāore. Ki a mātou, kāre anō i hoko ai. Engari ko te Pākehā i tuhituhi noa iho ngā, ngā tuhituhitanga i roto wō rātou pukapuka hītori. Ana, ko rātou e whakapono ki wō rātou tuhituhitanga. Ki te raki o Matakana, hāwhe o ngā whenua paina nei nā Blakely Pacific, ko tētahi hāwhe atu nō Kamupene atu kē. These people are mainstream developers who who have set their sights on the island as another Gold Coast is what we're thinking. He kaupapa motuhake anō ahakoa pēhea, ka pakanga kahahia tonu e ngā iwi noho kāinga o te moutere nei. Ā, kia waihotia mai mātou te mahi ā mātou mahi, mā mātou anō mātou tikanga i whakaaro, Pērā anō i te tuatahi. A ngā rā kei te tū ka hokia anō ai te Kōti Taiao e te iwi kāinga me Blakely Pacific. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere.